no, meil oli võitu vaja, et üldse konkurentsis nii-öelda püsida veel. Paide läheb meie vastu juhtima penaltist taas kord sama jama, mis oli siis ka kevad suvel, kui Kaido Koppel punase kaardi sai penaltiks, ole Paide realiseerib selle. Aga millegi ma ei arvestanud ja millegi mis mitte keegi isegi vist Mikko Altna ise ei arvestanud, et ta tuleb vahetuses sisse ja see, mida ta teeb, noh, see on hullu meel. Mis puutub minusse, siis noh, ebareaalne ma ei... Esimese väravel ma, see on mõelest mu elu parim hetki üldse, ma ei mäleta, et mul nii hea oleks, kui väga olla. Ma olin Paides, tõenäoliselt kas valdne esimese või teise väravel, mis täpselt ei mäletagi. Ma istusin selle Paide tribüüni serva peal, selle konstruktsiooni, noh, kõige viimasel korrusel selle serva peal. Ja ma olin käed laiali, ma lihtsalt karjusin ja röökisin, sest see oli nii täiesti hullumeelne, mis seal toimus. Ma istusin seal, ma kukkõrre, mis karjusin rõõmust, mitte Paidelaste peale. Teist väravat ma nagu väga enam ei uskundki, ma ei tea miks, seal ma osanud isegi tähistada enam midagi. Oh my God! Oh my God!